Kabu hpa kamung kaja mungga pinra kaw nna ngwi pyaw ai manap, a lu ai manap, ngwi pyaw ai shaning nnan rai u ga, ngu na yawng hpe kabu gara hkap tau hkalum la ai law. Dahpawt kaw na gaw, Galati laika hpe matut nna hkaja ai hte anhte a wenyi n-gun atsam hpe jawm la ga. Galati laika daw kaba 6 kaji 1 hpe hti na, hpunau ni e, masha langai ngai n dum shami ai yubak galaw hkrup a yang gaw, wenyi rawng ai ni nanhte gaw shing re ai wa hpe shingdi ai myit hte shadaw shalan nga mu. Nang mung agung alau n hkrum u ga, tinang dai sadi nga u. Dahpawt ndai Chyum ga hti nna ga baw hpe n dum shami yubak galaw hkrup yang ngu na, ga baw hpe shaw da ai re. Garai, yawng a grau htum garai, chyoi pra garai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum garai. Kasa Pawlu gaw, anhte Hkristan ni a asak hkrung lam hta e, yubak galaw hkrup ai aten gaw, agung alau hkrum nga ai aten re ngu na asan sha shi sharin ya. Dai majaw gaw, manang wa yubak galaw hkrup ai hpe mu mada jang, gara hku galaw ra ai ngu hpe sharin ya. Ya anhte gaw manang wa yubak galaw jang e, yawng yawng nang dai shut ndai, wora shut ndai, na a majaw kaning rai sai, hpa byin sai, wora byin sai ngu na, manang wa galaw shut ai mara hpe hti araw nna, yubak sumpum bai chye mara chye ai. Dai majaw, kasa Pawlu gaw ndai gaw gara hku sharin ya ai nga jang, wenyi rawng ai ni nanhte da, shing re wa hpe shingdi ai myit hte shadaw shalan mu da, shingdi ai myit, ndai wenyi rawng ai myit, shingdi ai myit ngu gaw, abaw rai ta nga jang e, anhte Galati laika daw kaba 5 kaji 22, 23 gaw anhte tsun lai wa sai, wenyi a asi hte asak hkrung ai lam re. Ndai zawn re hpunau wa hpe anhte a tsawra ai myit masin hte, shi hpe e kabu gara shangun mayu ai myit masin, shi hpe ngwi pyaw shangun mayu ai myit masin, shi hpe myit galu kaba ai hte, matsan dum ai hte, mai kaja ai myit masin hte shi hpe shadaw shalan na hpe, kasa Pawlu sharin ya lam rai nga ai. Ya anhte hpyen amu gun ai ni, grai chye na, hpyen hpung hta lawm ai marai langai ngai hkala nba hkrum mat ai, shing n rai jang gaw, rit kawp tara n hkan kau ai a majaw, hpyen hpung ting gaw machyi hkrum mat wa mai. Dai majaw, langai mi a machyi e hkrum ai ngu ai gaw, ra rawng mat ai ngu gaw, uhpung ting hpe, hpyen dap ting hpe, machyi shangun mat wa mai. Dai hte maren, anhte hpung masha langai ngai yubak lam hta e hkrat sum taw ai a majaw, hpung ting machyi hkrum wa mai ai re, hpung ting hte wa ahtu hkra ai. Dai re ai majaw gaw, tinang a hpunau wa shut ai hpe tinang shut ai daram hku nna hkam sha na mara n shagun ai sha, shadaw shalan hkat na matu, kasa Pawlu ndai gaw sharin ya lam rai nga ai. Dai majaw, manang wa yubak mahkam kaw e hkrat sum mat ai hpe, anhte shingdi ai myit hte e, tsawra ai myit hte e, shadaw shalan hkat nna, tinang nan mung shing re ai mahkam hta n hkrat mat hkra, sadi ra ai lam, kasa Pawlu dahpawt anhte hpe shadum jahprang nga ai re. Dai re ai majaw, tsawra ai mungga madat nga ai hpunau ni yawng mung, manang wa hpe tsawra ai myit hte, matsan dum ai myit hte, lanu lahku ai myit hte, myit galu kaba ai myit hte, jawm shading, jawm sharai rai hkat na, lit kaba ni lu ga ai. Nang machyi hkrum ting, marai ngai ngai yubak kaw machyi hkrum ting, anhte a uhpung ting gaw machyi hkrum ai lam byin ai hpe anhte myit dum nna, shada da shadaw shangang hkat nga let, anhte a asak hkrung lam hpe matut gaw gap sa wa ga, ngu na, dahpawt manap ndai mungga hte n-gun jaw dat ai law, grai chyeju kaba sai. Anhte asak hkrung ai shaning shana hte lagaw lahkam shagu hkying ten yawng mahkra, Emanuela matu hte rau, anhte myit tsang na hpa n ra. Madu a gala ai chyeju hpe ni yu, Madu a chyeju.